Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir, ici même à Bassin Labou, comme d'habitude, dans cette émission Parole d'artiste, où on reçoit une artiste. En fait, je sais pas trop des fois si elle est une artiste de La Réunion ou de l'île Maurice. En tout cas, elle sait bien mélanger les choses. Elle sait bien faire son affaire de l'île Maurice et de l'île de La Réunion parce qu'on a l'impression qu'elle est née entre les deux îles, je sais pas où, mais en tout cas dans les 90 000 kilomètres, 90 kilomètres qui nous séparent de l'île Maurice, elle a trouvé son point entre les deux. Elle s'appelle Romy, non pas comme Romy Schneider, mais Romy tout court avec un Y à la fin. Elle est avec moi ici, Romy. Comment tu vas ? Ben, ça va bien et toi ? Ça va, ça va, mais je sais bien que la Saint-Valentin n'est pas arrivée. Tu es de rouge vêtue et même la fleur à l'oreille. Tout est accordé ce soir. Voilà, voilà. Moi, je partais souvent la fleur au fusil, mais toi, tu pars la fleur à l'oreille. C'est ça. Ah, d'accord. Il paraît que tu chantes. On m'a dit ça. Oui, depuis longtemps. Depuis longtemps, hein. C'est ça. Il y a Olivier qui est de l'autre côté, Olivier Brique, hein, qui est là-bas, là, et qui m'a raconté des histoires sur toi depuis tout à l'heure. Ah bon ? Oui. Enfin, mi koz fransé, mi koz kréol, mi koz morisien, koman i lé ? Tout. Bon, mi koz kréol morisien. Allez, c'est parti. Bon, parske la di amoin konmsa, in zour la amenn aou Maurice laba pou la premièr foi, hein. Dèk la ariv laba, la, landemin, ou té koz morisien konm zot. Oui. Lé vré sa ? Fé gèr sa gro kréol la. Oté, ou lé in piès adaptab, ou ? Non, mé apré, sé mon chéri osi, mi néna in kopin morisien, du coup, voilà. Donk la kaz i koz morisien ? Voilà, i koz kréol, i koz morisien, i koz tout. Ah, bèl é bien, i èd sa. C'est ça. I èd, i èd. É ou shant morisien ? Ah oui, souvent. Ou shant kréol osi ? Ah, j'adore tous les deux. É ou yèm osi in trik ke ma la apri, sé ke ou yèm osi la shanson fransèz. Mi shant de tout, franchement, j'aime bien tout essayer. Nou lé la pou sa, chanteuse, nou shant de tout, hein. É la, ou lé vni se soir pou prézant anou in ti pé sak ou koné konm shanson, sak ou la konpozé osi, ou na dot la konpoz pou ou osi, hein. C'est ça. Voilà. Ou ékri in ti pé osi, ou, déza ? Oui, mi néna dé tèks. Au fait, mes deux premières chansons, ben, c'était Olivier ke lé la ce soir, lavé ékri pou moin é ke ma interprété. É apré, ma di, ben, pourquoi pas ? Mi néna mes textes, ben, c'est parti, on y va. Ah, le grand public i koné pa ou ankor, aktièlman. Pas encore. Ben, i koné aou la aktièlman parske ou la komansé na apépré 5, 6 an de sa, a shanté vréman. Ben, en 2021, ma fé ma première chanson. Ouais, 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 ouais. É apré, koman sa se fé ke nou la pa vi sèt shanson-la, nou la pa antandi, oubien la pa fé konm in kou de fizi, i pèt anlèr, mé konm in kou de fé dan lo, koi. Fo demann le piblik, akoz la pa ékout plis ke sa. Ah ouais, c'est le public qui t'a pas compris. Voilà, peut-être. Hein, comme dirait Serge Aznavour. Ben oui, si c'est pas avant, ben ce sera après, hein. Ce sera après. Non, mé parske kan mèm, ou la fé kan mèm in ti break antretan, sé pou sa ke ou la pa pu promosioné kan mèm ta mizik. Oui, aussi. Oui, c'est vrai. Ou la vi konm mi koné aou bien ? Oui, lé vré, in instan, la fine konèt amoin bien, la. Ah, in ti instan, la fine konèt aou, voilà. Hein ? La, ou revien. Oui. É ou revien avèk plizièr shanson. In shanson ke ou sa fé anou dan in ti instan, la, ki s'appelle comment, cette chanson-là ? Pourtant. Pourtant. Ben, c'est la première chanson, du coup, que Olivier l'avait écrit en 2021, ke la sorti pour le 14 février, pour la Saint-Valentin. Et ben voilà, c'est la première chanson. Pourtant. C'est ça, Pourtant. Ah, é si ou mèt in ti E avan, i apèl Et pourtant. É konm nou parl de Aznavour talèr, sé inn de mé shantèr préféré, hein, mi koné tout lé shanson de Aznavour. Oui, c'est vrai. Et pourtant, et pourtant. Et pourtant. Voilà, et pourtant. I parl de koi ladan ? Ben, il parle de l'amour. En fait, il parle d'une relation amoureuse dans ces temps présents. I komans par lé ti mésaz, lé ti textos. Avan, té pa konmsa, hein. Avan, falé demann la min maman, papa pou marié. Ouais. Mais c'est plutôt moderne, ti texto, ti smiley, et voilà. É koman ou préfèr, ou ? Avan, apré ? Les deux. Les deux ? Oui, il faut avoir le consentement de maman et papa aussi. Ou la pa tro konèt avan, kan mèm. Ma pa konèt, mais j'ai entendu parler. Ouais, ouais, ouais. Kan sa sort dan bor baro, a koté, té koz dan bor baro, té la. Hein, épi sa va pli loin. Maman, papa, mémé, pépé, i rakont ce temps-là. Ouais, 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 ouais. Konm la, i anvoy SMS é tout sa. Appel vidéo. Ouais, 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 lé pli gayar, méyèr. Hein ? Oui, voilà. Moin lé pli dirèk osi. C'est ça. É voilà. É ou la kré in shanson la. Kisa la ékri sèt shanson-la ? Pourtant, c'est Olivier. C'est Olivier. Oui. Olivier Brique qui est de l'autre côté là-bas. C'est une de tes premières chansons aussi, ça ? Oui, première chanson en studio, première fois ma konèt kosa i vé dir rant dan studio, chanter, c'est la première. Ah, dakor. Ou koné sak nou sa fé la, sa ékout sèt shanson-la tout de suite. Allez, c'est parti. Sa lès tout de suite avec le groupe qui accompagne au grand complet, hein, parce que na tout le monde là. Oui, c'est vrai. Nou revien apré, nou va parl in ti pé de ce groupe-là dans un instant, si ou vé bien. Ok, y a pas de souci. Dakor ? Lé bon, lé parti, nou sava é nou revien dan in ti instan. sak ou la ozé, anvoy amoin texto an privé. Konbien foi nou la gingn dialogé. Dopi for ke nou, nou té vé kozé, lo feeling té pas ant nou, sa lé vré. Smiley té fé ke ravazé. Mon FB, li la gingn trouvé, a fors rodé, li la gingn trapé. Dopi sa, mon tèt i arèt pa travayé. Tou lé zour mi atann son ti texto, ma fine abitié de sa an zourné, é mi lé sir moin la ni akro. Pourtan mon kèr té fèrmé a klé, pèrsone navé lo droi pou rantré. Mé li la été for, li la gingn bien sans mon pansé. Dézormé lo kèr la sédé, sé li mèm ke mi vé. Mé li la été for, li la gingn bien sans mon pansé. Dézormé ou fé parti de mon vi gaté. Pourtan mon kèr té fèrmé a klé, pèrsone navé lo droi pou rantré. Mé li la été for, li la gingn bien sans mon pansé. Dézormé lo kèr la sédé, sé li mèm ke mi vé. Oh, oh, mé li la été for, li la gingn bien sans mon pansé. Dézormé ou fé parti de mon vi gaté. Mon vi gaté. Agard, di kosa la arivé, té pa in azar pou nou rankontré. Inséparab, zordi nou lé. Nou lé ansanm, nou lé amouré. Lamour i fé rienk flanbé. Ansanm nou pou viv bien éré. Oh, oh. Kisa noré di ke nou sra béni ansanm, baby? Kisa noré di ke nout rankont lé sakré, in dèstin inédi? Pourtan mon kèr té fèrmé a klé, pèrsone navé lo droi pou rantré. Mé li la été for, li la gingn bien sans mon pansé. Dézormé lo kèr la sédé, sé li mèm ke mi vé. Mé li la été for, li la gingn bien sans mon pansé. Dézormé ou fé parti de mon vi gaté. Pourtan mon kèr té fèrmé a klé, pèrsone navé lo droi pou rantré. Mé li la été for, li la gingn bien sans mon pansé. Dézormé lo kèr la sédé, sé li mèm ke mi vé. Mé li la été for, li la gingn bien sans mon pansé. Dézormé ou fé parti de mon vi gaté. Promis. On est toujours ici même à Bassin Labou ce soir, dans de la verdure. Tu as vu comment on a mis de la verdure ? Richard, fais-nous un grand plan, s'il te plaît. Merci, Richard. Hein ? Dans la verdure comme ça, ici. Mais c'est vrai qu'à Bassin Labou, il y a beaucoup de vert. Fait du bien, franchement. Le cadre est super. Franchement, j'aime bien. Il paraît que le vert inspire. Ben, mi san amoin trè bien. Ça va bien se passer. Ah bon ? Mais c'est très, très, très bien, hein. Sa shant ankor pou nou, la, toute cette soirée que nou sa pas ansanm, la, hein. Mé avan, nou anvi de konèt aou, parske le grand public osi la anvi de konèt kisa lé Romy, ROMY. Surtout Y à la fin. Surtout Y à la fin, hein. É le Y, sé in ti pé out kréolizasyon, parske ou koné ke nou lé dan in sistèm d'ékritir ki s'apparente au KWZ, hein, é le Y lé pa ankor dedan, mé li va arivé pli tar. Sé vré, lé vré, vréman. Li va arivé pli tar. É ou la mèt in ti pé, ou la fé pran in ti pé de lavans, ou la mèt le Y osi devan, parske kosa i sré la kiltir kréol, la lang kréol, si navé pa omoin in ti Y andan. Sé vré. Hein ? Romy, Romy. Mi oz pansé, éspéré, ou pétèt demann aou osi, èske se Romy-la, sé out non, out non de sèn ? C'est mon prénom, c'est mon vrai prénom, oui. Exactement comme il écrit ? Exactement, quatre lettres, ROMY. Ou pé dir mèrsi papa ou maman té la, s'il te plaît ? Merci maman et papa pour ce prénom bien original que j'aime. Bien sûr, parce qu'il n'existe pas deux ou trois ici de Romy, hein, sauf Romy Schneider. Banna i èm bien gard bann film lontan, alor, hein. Oui, c'est vrai. Elle était actrice et chanteuse en plus. Exactement, exactement. La prochaine chanson que tu chantes pour nous, c'est quoi cette chanson-là ? C'est laquelle ? Alors, cette chanson, c'est Fallait pas oser, toujours écrite par Olivier Brique. Ouais, ouais. Et qu'elle a été faite en 2024, réalisée par Fabien Roselli, une production de Piros. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. C'est toujours dans ce style de séga un peu. Toujours séga. Love et piké en même temps, parce que ou ariv à manier les deux, ou... Franchement, j'adore les deux. Ouais, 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 ouais. À un moment donné, ou lé love, à un moment donné, ou lé séga, et dans la même chanson, ou pé fé les deux. Mais oui, il faut adapter. Faut adapter, hein. Et ou lété plutôt, kan ou té in pé pli jenn, quel style de musique ? Ou la fé koi ? Reggae, séga, maloya, peut-être, Franchement, comme ma di talèr la, moin, mi shant de tout, mi èm tout, vraiment. Mais le séga, c'est une évidence. Voilà. C'est une évidence. Nou vien dé zil, nou koné kosa i vé dir, nou tout i èm séga maloya. Du coup, séga, c'était une évidence pour moi. Dans les artistes de La Réunion, c'est lesquels qui inspirent le plus ? Ah, mais na beaucoup, na beaucoup. Sans faire de préférence, par exemple. Allez, je dirais. Médéris, actuel, hein, les artistes actuels, hein. Non, mais tout banna, tout banna mi èm, hein. Mais franchement, mi di la vérité, moin, niveau séga, c'est plus vers l'île Maurice que c'est mon coup de cœur. Ah ouais, ouais, ben, normal, hein, ou lé avèk in boug morisien, ou lé oblizé. Mi plézant, mi plézant. Et en plus, c'est un super bon bassiste. Oui, c'est vrai. Mi koné pa des meilleurs bassistes comme ça, hein, vraiment, hein. Ah, moi aussi, pareil. Ah non, non, mais il est top, hein. Franchement, oui, mi ador. Et donc, la kaz, i fé la mizik tou lé jour, alor ? H24. H24, la mizik. Sans arrêter. Sans arrêter. Et surtout, mon fils, que il aime beaucoup la batterie. Ouais, ouais. Mais pense que c'est parti, là. Et bientôt 3 ans. Bientôt 3 ans, il est à la batterie déjà, alors. Oui, il est déjà à la batterie. Eh ben, dis donc, hein, il était bercé depuis tout petit dans la musique, là, hein. C'est ça, depuis dans le ventre, t'es dedans. Ah, ouais, ouais. Nou va parl in ti pé d'ot bann projé talèr. Oui. Nou va parl in ti pé osi de l'orchestre qui est là, qui t'accompagne tout à l'heure. Mais là, nou va ékout tout de suite cette chanson-là. Ou rapèl amoin in ti kou le tit, moin la oublié. Fallait pas oser. Fallait pas oser, hein. Fallait pas oser quoi ? Ben, fallait pas oser fé plèr amoin, fallait pas oser manti amoin, tout simplement. Ah ouais, parske kan i manti aou, la, ou démar. Ah, la, lé pa bon, ah, lé pa bon, la, lé pa bon, lé pa bon ditou, hein. Non. D'accord. Olivier la ékri sa. C'est Olivier qui l'a écrit. Kan li ékri sa, sé ou la demann ali in ti pé de mèt in ti pé se tèks-la, oubien sé son inspirasion ? Non, sé li mèm. Mé Olivier i koné pa, li, kosa i vé dir sa, hein ? Ah, mé i koné pa. I fo li mèt ali dan la tèt de madam pou li konèt sa. Fo demann ali, fo demann ali. Lé bon, ma demann ali talèr. Nou va demann ali. Lé bon, sa, ékout sa tout de suite. Allez, c'est parti. Tout banna i revien sur scène et puis après, nou retrouv ankor dan in ti instan pour la dernière partie de cette émission-là, hein. Allez, à tout de suite. Et on se retrouve dans quelques minutes, tout de suite après. Dan son vi ou té inportan, li té vréman amouré. Love pou otan bonpé sakrifis li la fé. Dé mo blésan de out pasé la tout la anpiré. Malérezman zot la déshir azot tou lé dé. Aprézan, souvan li rakont amoin son zistoir. La tristès mi oi dan son zié, son shagrin la pou éparpiyé, ouais. Li di ali in zour li va fini par tout ranplasé. Le tan va pasé, li va fini par tout surmonté. Poukoué ou la fé son larm koulé ? Tout promès ou la fé, tout té parol anlèr, tousala té bann komantèr, falé pa ozé. Oui, ou la fé son larm koulé. La komik ke ou té zoué la vréman blés son kèr. tourn a lanvèr. Sé pa sèt li té èspèr, in zour li va rotrouv son bonèr. Aprézan, souvan li rakont amoin son zistoir, la tristès mi oi dan son zié, son sagrin la pou éparpiyé, ouais. Li té di in zour li va fini par tout ranplasé, lo tan va pasé, li va fini par tout surmonté. Poukoué ou la fé son larm koulé ? Tout promès ou la fé, tout parol anlèr, sa la té bann zistoir mantèr, alé pa ozé. É ou la fé son larm koulé. La komédi ke ou té zoué la vréman blès son kèr. Tout sa la té bann zistoir mantèr, alé pa ozé. Poukoué ou la fé son larm koulé ? Tout sa la té bann zistoir mantèr. Oh, oh. Oui, ou la fé son larm koulé. La komédi ke ou té zoué la vréman blès son kèr. Tout sa la té bann zistoir mantèr, falé pa ozé. On est encore ici même, on n'est pas parti parce que la couleur rouge nous attire, exactement comme dans l'arène, oua kan na toro la, i pran in morso la toil rouz pou atir toro. É isi la, néna kèlkin isi la, li gingn pa atir toro, li, mé par kont, la, la mizik, li gingn atiré. Hein, ou aspir la mizik kom ou manz la mizik. Hein, ou aspir la mizik kom in bann mizisien i zoué la mizik, hein. Oui, c'est vrai. Alors, c'est pour ça que nous allons parler un petit peu de ces musiciens-là, si vous voulez bien. Ouais. Oui. Kisa néna konmsa dan sèt orkès ke ou la fabriké ? Alors, du coup, mi va prézant shakinn. Ah ouais. Alors, néna... Eh, commence par le bassiste parce que... Allez. Eh, c'est normal, non ? Bien sûr. Ah, ben oui, voilà, voilà. Du coup, néna Dominique à la basse. À la basse, hein. Néna Vianney au clavier. Deuxième clavier, Lionel. Oui. À la batterie, néna Johnny. Oui. É gitar, néna Loïc. D'accord, c'est une formation ke lété fé dernièrement ou bien sinon, na kèlk tan de sa, En fait, nou, anou, sé in group, nou lé kamarad avan tou, dopi touzour, nou èm la mizik. É apré, nou la di, ben, poukoi pa nou mèt la min ansanm é nou fé in bon ti trik ansanm. Ah ouais, ouais. Shakinn i koné la mizik de zot koté, ben, alon mèt nou tout la min ansanm é voilà, nou la fé in ti group ansanm. Romy, moin la romarké ke talèr, avan lémision la komansé, ke banna té inproviz in ti pé tout tip de mizik, ou ariv a rantré dedan, ke sé pétèt pa forséman de la mizik ke ou shant, mé la mizik fransèz, par égzanp. Sa vé dir ke kèlk par, avèk se group-la, zot i fé osi dé zanimasion dan dé soiré, dan dé boit, sur in podium, mé pa solman té shanson, mé ou shant de tou, ou anim dé soiré osi konmsa, alor ? La, pa dan dé soiré, mé la fine arivé défoi, kan néna in ti plas, in ti orkès, et cetera, ben, nou lans dé ti repriz, et cetera. Nou koné anou, nou koné koman nou zoué, nou lé abitié ansanm, donk parfoi, ben, dé ti repriz é sé parti. Mé bon, alor, ma konpri ke talèr, la, zot tout lété vréman an plin armoni a l'intérieur de tout sa, kan zot la fé la balans isi, la. Nou va alé ékout in dernièr shanson, mé avan sa, nou lavé di konmsa ke nou vé savoir égzaktoman koi ou pans de son avenir mizikal, ke ou sa fé pli tar, hein, koman ou voi ou sèt avenir mizikal, la, Romy, demin, sé koi ? Ben, franchman, moin, mi na bonpé de tèks ke mi èmré, ben, fé mé shanson, et cetera, pou fé dékouvrir. Ékri ou mèm bann tèks, hein. Oui. Parske fo pa oublié ke lé dé dernièr shanson ke nou vien ékouté la, sé Olivier Brique ki la ékri. Lé dé promié, sé Olivier, é la dernièr shanson, ben, sé moin ki la ékri. Ouais, ouais, le meilleur pour la fin. Sé sa. Le meilleur pour la fin. Ben alor, ou pans koi ? Ou pans ke ou sa rès in ti pé pli lontan dan la mizik ? De tout fason, ou pé pa fé otroman. On va dir, moin, konmsa, lé ankré dan out ADN, lé ankré dan partou ousa ou bouz, dan la mizik. Donk, ou pé ne ke alé in ti pé pli loin dan la mizik. Oui. Hein ? Kom ou la di, ben, pou linstan, ma poin ankor, pèrsone i koné pa moin ankor, mé ma pa ankor dé gran sèn, et cetera. Mé mi na ankor dé ti tèks ke mi èmré travay dési é poukoi pa réaliz in trik pou fé azot plézir, koi. Bien sûr. É la, si ou vé fé plézir in piblik in pé pli rèstrinn, sétadir dan dé soiré, mariaz, kominion, batèm, tousa, i pé apèl aou osi kan mèm, hein ? Oui, mé lé joignab fasilman sur lé rézo, Facebook, tousa. Romy, chanteuse de La Réunion, néna in Facebook, par égzanp, hein ? Oui, ben, au fait, mi na in ti non sur Facebook, sé Rom Rom. Sèt la rogard amoin dan lémision de Dany, zot i koné de koi mi parl, mé lé fasilman retrouvab sur lé rézo. Rom Rom, hein ? Sé sa. Dakor, hein. Sinon, di, moin na, apèl amoin, ma donn niméro, moin. Oui, voilà, kontak Jean-Claude. Lé bon, lé bon. Apèl amoin, mi atann azot. Mé fo pa dir azot konmsa, mé lé pa la nuit téléfonik, s'il te plaît, hein. Oui. Parske néna in pé i kroi ke lé la nuit téléfonik. Non, si vréman néna in ti problèm, i vé voir Noémie, apèl. Sinon, nou lès in niméro de téléfone évantuèlman. Voilà. Lé bon ? Merci beaucoup. Merci beaucoup d'être venu ici aujourd'hui. Merci à vous d'avoir accueilli anou osi, surtou. Oui, ouais, ouais. Troisième chanson ke nou va ékouté la, sé vréman kékshoz ke ou la ékri ou mèm, kèk shoz ke la tien aou a kèr. Oui, sé vré. Èksplik anou in ti pé avan nou sava. Ben, déza, mi tien a dir, sé in véku, é mi pans ke na bonpé de pèrsone, ke se soi fanm ou lézom, i koné sèt sitiasion-la. Nou tout i koné in relasion ke kèlkin lé trè jalou, trè posésif, na pa le droi fé sesi, na pa le droi fé sela. É du kou, tout le moun, bien sir, ke va rekonèt azot dan sèt shanson. D'accord, alors, merci beaucoup d'être avec nous. Hein, merci beaucoup à toute l'équipe qui était là aujourd'hui. Eh oui, merci à toutes. Merci à Olivier Brique aussi, qui est de l'autre côté là-bas, qui a fait le plaisir d'accompagner aou ce soir, hein, de soutenir aou, parce que... I fé amoin trè plézir. Voilà, hein, et Séverine aussi, qui était avec nous là, Séverine aussi, ke d'ailleurs la fé lé kèr sur la chanson Fallait pas oser. Voilà. É èl la akonpagn amoin, du kou, mi remèrsi aèl osi ce soir. Bien sûr, nou fini sur cette chanson-là. Allez, c'est parti. Hein, et puis après, nou retrouv une prochaine fois, alors. Allez, nou retrouv une prochaine fois. Ou koné le chemin ? Bien sûr. Bon, alors. Si la gingn monté, gingn désann. Lé bon, ok. Allez, nous, on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, comme d'habitude. Pou ou lé normal zordi de désann amoin. Ou koné mi lé pa tro for pou gingn réponn aou. Ou profit ankor de lamour ke mi néna. Mi lé in pé fatigé, débousolé, mi éséy ankor révé. Ankor in pé zenn, mi kalkil ke sété lamour. Ma la pi ékout pèrsone, èk linosans moin la pi suiv ou. Oh, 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 oh. La d'in kou shoizi mon linz, ou dékal tout randévou. Konmsi mi té désévi, mon bann shoi i apartien pi moin. Si ou lé pa la, mi sava. Si ou vé pa moin, mi rès la. La mi gingn pi dir rien, lésansièl sé sak ou la bezoin. Séga. Ouh, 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 ouh. Dofé. Ouh, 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 ouh. Ah. Pou ou lé normal zordi de désann amoin. Ou koné mi lé pa tro for pou gingn réponn aou. De wa. Ou profit ankor de lamour ke mi néna. Mi lé in pé fatigé, débousolé, mi éséy ankor révé. Ankor in pé zenn, mi kalkil ke sété lamour. Ma la pi ékout pèrsone, linosans ma la pi suiv ou. Oh, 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 la d'in kou shoizi mon linz, ou dékal tout randévou. Konmsi mi té désévi, mon bann shoi i apartien pi moin. Si ou lé pa la, mi sava. Si ou vé pa moin, mi rès la. La mi gingn pi dir rien, lésansièl sé sak ou la bezoin. Mi va oublié, mi zié mi va pi pansé. Mon kèr prizonié, aksèp la vérité. Koman la fine arivé, rekolé mi touzour brizé. Mi va oublié, mi zié mi va pi pansé. Tout sak nou la fé, aksèp la vérité. Koman la fine arivé, lobsésion lavé, sa la pous amoin alé. Konbien de foi ou la promèt amoin shanjman, ke tousala té rienk in pasaz. kouraj, lès amoin le tan, lès anou le tan. Poukoi ou la tié lamour moin lavé pou ou ? Mami té kroi pran mon désizion, de regard dèrièr pou viv avèk ou. Soi-dizan ou vé rienk amoin, soi-dizan ou vé rienk mon bien. Mé ousa mon bonèr i lé kan ou priv amoin mon libèrté ? Si ou lé pa la, mi sava. Si ou vé pa, moin mi rès la. La mi gingn pi di rien. Lésansièl sé ou la bezoin. Mi va oublié, mé zié mi va pi pansé. Mon kèr prizonié, aksèp la vérité. Koman la fine arivé, rekolé mi touzour brizé. Mi va oublié, mé zié mi va pi pansé. Tout sak nou la fé, aksèp la vérité. Koman la fine arivé, lobsésion lavé, sa la pous amoin alé. Mi va oublié, mon kèr prizonié. Koman la fine arivé, rekolé mi touzour brizé. Mi va oublié tout sak nou la fé. Oh, oh, oh. Koman la fine arivé, lobsésion lavé, sa la pous amoin alé. Pous amoin alé. Mèrsi.